Get the point. Take a step forward. Ekero omotenge chocha somewhere okayerie goroba yaye nebintu byarengeme bigasarika mono gakoborigwa eresangu ngakikwanyorero bokongwangana use ngakibono rote ekere nyumba yawe yasarike nebintu byao egentairanire tinga tindi gokumera ikinyumba n'ebintu byonsi egentongwa kanya sambi yamono ne family yane yonsi nsebwere. Hello dani ngabana bane no mungnone ngakibare amangana y'ebintu byarengeme tinga digento ke tindi naacha igo onyegento kere obwente kwegokeria mono nseye lioba nekere nkayao ili safe nekere omungino wale sawa na abana bao bali safe ekena liubwente kwegokya liubwente kole ma onya abana bao mbali safe onya omungino otali safe omugako otali safe ayo obwente guchandika nakolera mono onye gento kero gwe chanda nseye lioba abantu bao babebuya ora tebi abantu nga ninkiera isane na bibiringo tebiri kiera isane osomi abana bagende chi university bonsi bagende India base gutura chikupere ne chinya sole bone kininkyo gote buyamole buyo muisi na ikakera asisa na isato ebirenga libyana rindi kakirinde ko chisa michirange abuga te pigipigi ine birenga libyana ebiyengi kakyanyo momukungu ayibora abana asokwa agachaka nyumba kaye agakaiga ebi mwana bya yabeke bi academisa akutware na kangombe nebi ngoke 50 ogochoka na ndo irana omutwere buya sabatogego ika mukebuku yaye ne mwana byaye bagende kanisa na ndo nyakogendora matuko makori agawosiki matuko ka ochire gochimeno oba no uri kware gocha gotaka no iwe university yo kiria masakwe ose no yo grasi nane mwenzi na omata bayo omutu okoleta kento keke ole buya dani duanera abana baba kento keke babe buya wana mangana nara abantu bali bakola research bakweresa ekero oba okororanga enake enka era kore etenne buya ngigego konya bali bakola research kisababu chikogera enkere buya bagotabe strong families have a high degree of commitment to their family. Nani no a family go senka ego tenina bokongu nelia ebuate commitment igongaki okweru konene gochia se family nani omusacha elwe ale committed gochia se a wife yaye igomugo tongo teba onye no mokungu ale committed wochase omusachoye onye na baiboli bale committed wochase mwebete ntongores dani we commit asengenje ye family yao to baisa gotiga e family yao abasacha na abakungu oikoteme naye bwerwe asengenje bwetigane asengenje yenyoma yao wetigane asengenje yabantu bao owetigana. By the way abantu mbetiganete bantu bande kabako tangere ebinyoro bakabate kento keke mbetiganete bantu bakorara nchara bantu bagotara babe elinde abana bakore kento keke basome bantu ngwe tanda bali inda abantu babe buya lakini kwanyoro musacha no wale kenyoro njeni gongo kwana bakandwa asaba sacha ense yoka usiengima abasacha bago ichura sambiri e para nseina yona limo tu no lebuya yana ara tarire ekene nkubatebi basacha mbali go soka sambiri para ebitugigoro musacha ibole tabana ngane ndo gwotu mugaso sambiri e para no abasacha ko ba committed no yoko ono de ko mboli umusacha bwato mutumya
nimbo kemambia ne abambwa towole moro meme egasiembole ekombondi anemenda akole litukase linde nembole tekombora nigoronte bange tumo tuwa nembe musacho nyomete mukungu nande bono muhoro kirie nebi moisi byeino mwiboire bike byabwatiri abaise enjera abaise bakoba na barabona batogora gento kie koba enta libonsi kale ndio bande muri kanisa ikona kwa nali sibale para moino baibu musacha toli koba para omanya goikere ebintu igokwebanga omukungu igogwe commit naye asa abantu benyumba yawo na sengencho abantu bokonyora tibali gwe commit asengencho esemeri yaye airwe agokora senka hani korango pako muntu yomo uri mumenyete nereza nekenga amaene omuntu narabwitiganete asengencho yane ndigwana nego kanyora limo kamwana kane kake yikale ngekera 7 wonega form 1 yale kanyaruka kali geteli rube gago ntebi dadi asante sana kwa sababu unatupenda alikitabu kitasema bia yemi dadi asante kwa sababu unatulipia school fees dadi asante kwa sababu unapenda mami irube ile kana nyora atakaso sio mimi nimeandika lakini aroko ndo geke nkalibuata nkabike file ndire ndete kiagara nari kirwa karuba kaya umwana one aninkaroche nga dadi na tokonyete ndigona ini musinera gacha nga dadi lakini onyu tayo ino musione angabona ngakituli ode ya mwara ngakira chinkubia baisha mwara ngakira chinkubi mbuya more bakungu baremba gute kabate bamono lakini njera kona kantu gute bakumutanga muntu na baroche ngana ije tindi bobe ndewana ine bogo no mukungu make sure na tebinga enchereri omukungu abe committee na abatebinga omuchacha amochania ikibuna mbura yatwa tanga mukungu na araba ngeze bana mujeri agosiga sika oikaisiko oikali akonyago nando metafori muna wana goko rwa kyura tem ororo bru mutago sika onye talia ota mara moja ago kunenda ogo kunomo tue na onye tali munyagitari ago kuna class inki kyaba ngajibwe tebobe ago kuna mnaka mwana raka ntigaye ntube akole tabaka chisikati chaye onye marange tika akore ento kie tatage tiaro le musa choye aseme chando osore tabaka karongori oso ko abuno mwana aygote nanga wakore ento kie anga kunyule ba osokire na otanga nkonye njuo hiki gokware lakini abasacha na abatebya mukungu na ikasa atisa arware arare nande na mutare nge nyumba akabulira arare omanya goja saa 2 onyo wale bimwana birere ki style mwatekere mwana birugo iguru mwana kyara bano yero ko bisiya magoro birare takwa teki one bimwana bidairi ukubanga nyokare bana byaja kuzigami tore mibiri mama arwara iko nande gakorire ndokeke achi musachi umenya kwikaranse krugo 30 minutes akirete oki konjo kankoyo ono ga kimusacha kyo ani ngona anga haruga esa batebi anga haruga pakikere macho kwesaba amanya korege ndogie na kyo korwa ruge aki wakungwaba onye moko rwara barosi ndagera amanya korege ndogie abakoze babata kitego ora nyolo kosomo kungu yarware saa 10 saa 11 agakwa oro kwano na gentoki
kara agenda ora kuna nga musubati rebe moyo ule kwanza mukuna nga okwendete nga kiuli nga kyaro kwanda kwa kune ng'ombe usene igotete kweba kukuna mukao usene nako tento kiek kwa kuna chingo ko chimbochero usene chigo tete mukao nyokore ndoki omuntu wente kora kuna usene igotete mukao otara kuna chingo ndiko nene go ono igwa oiko ogwe commit na ya senyumba yao bako muntu ari muntu na around ga na tebetia abantu bandi ngaki ekero mukungu akwere sobo basa chambala bwate tabi mukungu agukweru saa sita nyangande nkwarengo osokie gari obuge paranga baba elia kabere nga yakobugera oisire goika nando mateteri kubuguri kende akogenda bunarenge kyarangino okorrento kieke nechanga chiri cha mugundu bono musacha kawo cha maragoba umanya kubwata esimi aro kisere ngakwarwa muntu kwereire ngai gwati gwabunge nyomba bono gakyo mutuo mbuyori tanyo korango ekigia kunege chuni kuro muntu mungaini ogwachire igie esimi era ini gusene ya teri nera mwatawera mogo kwanera nse beka matu beke credit kya bibiti na ndo kolege nduki yes umanye ko kwa akire simirere kali sibiri tawo takero ngaro kara kirake kire tiga kunya kusunyuri ngorang hindi uang a montoyo ngakiakare nere no ko kento kie oiguro bororo tande kwa butura tande kwaka okubuli ngakwana bwana kwa mte kwa butura alo tande waka ekiagera naye kabe committed ari muntu oyo nere naranga sende kei na kane tengo bono gutika mukako kandi nyagitari bweka bona ko nyakubinga yibako likerwa uyu mukao musikari uli ubunyagitari ubwete mukao oso akomoro kiasa kuli umusaji unyagitari umusaji nori mukao nera kubwatwe mali kukabisa kuchimuino bako mubwata kabere katato komoro kiasa bitabu bire noche bolie muntu barako mubwata limo amoro kie gitabu kane bono tikange namba yesimi nande ngocha next time angorokere nande asengo chikabiri nocho boli nayo koiro mukungu nyagitari oliye gitabu kirigyo kuliko sako tendo kie asekere igwa ekero kwa manyire go mukungu masacha kwa manje kubuli bono mukungu kale sobo bamuli sanga biashira kuchaka injina kerusa tatu kwa mtei pole mongnane kwa nande kwalimi nande kwaka bono akibono kwagenda kwa nande kwabutura halo bono guku kwa buka saa tisa ya butuku kwa buka saa 9 ya lili kwarete pagi yaye kwareta isisigati kwabeka wetiga chibrausi kyatachite na yanga ubeke waitia ubeke chiswenta chiri cha chingi yali ndi chobogani kyarabono bukendu mbukare weti chiriso chaye weti nakatalika weti olete bindi ubeke gechanuo oragentoki beke biguta kai ntabi bintu bitano bire obike beke bintu byaye bintu byori amaino oragentoki beka ono menye kuliya gatamba karabu otube korugoro ne birato na slippers iko baba ono goko gendo tuko bugulie page pako mochime
igoko bo mungaini mose igoko raka mwana gepara ogatebe ngamkwata pagiji no mato muswati uri okorokomora bo mungu uri okwete no manyete muirede na akiri buna korore pagiga ingako manyura hanga abon bono muso korege ndokie na yego kuja kurwari geita ta kuja dio kan bakayana pon bakayana icharili injurusi njene na karanga chibu yenda ikalabe nsemo katubule chakule na ikalaba ime kuligi style yego ndokie kawa yogo cha ekara kororire ochabueka ono chire kokuye mware rikalabe nsemo marera ogo tiri yango muhaka njenale ni korugoro ngingorete naye pole no kogocha kwanza naye bakutene no gwacha kwikara ta ujiri ukuri ni chinguru chonse ikaranza bakoyo batenene bakukwani mukoyone ga kipole ringi nande basoko kwa pole okuwebeka mpaka bakoyo basoko ko kidinde pole yes karo kwa mwairi karua sayi haleluya saa 10 okwende chiro ogori chikabeji isano chikabeji renga obe keguni iko nchichorede chikabeji 5 eguni ya 20 kg nchichorede oitoka tyo mosiku ogori amarangeti alia 200 ane yaende bona marangeti bantu bacha kwa daga tiki ando kome kishwa abaira maji bantu bayaroride bika ore chumbi eri ya kilo 2 ile ngaga ageko ngoikeremia yaya nebeka esabuni mene ngai emeterenga ebere yani kiriko kule kichieto ndiko chikorakana ngambiyore ne tissue isato kiri chinene ne sukari na maguta chibusi matolile ebere wono gogoja ne pikipiki oli ne mesigo kama makonya kone chikape chobo koletie wono basibati bamwabo ekare bakora ogoja ni chikape chine mesigo bakotebanga babaye kwa manete kugasoa tari ndu twasokera tebitugi wono montacha koire kyara wono acha bakirisi ngasisi usibati musaje onsanjira bakana kanya koire iko amate bona tokonya feri mama kwete na yere korete ndagra twali kone chikape chirenga dani okoba serious okoba buya oiko muntu yange buya enje yeriota getago ikange ekero bwate mechando ya say no nere mo ikange kera bwate mechando ya rari ya sobo entora teba omusaki mukyo musigo bonsi onyoko biara lakini ali asoko nyara koragento kiek no takora maete no kora limo ase miaka 5 okora limo na abatebi ganga tikeme kone mingi onyoko biara oroho kara kanyo tenga na iguri buba magura kongita motebi maite genda na abate oruka sobo ngaka iliata musubati yata manyiti mukao motebi ngoma tense inundi ngi wachi kokora ya magura yo mongina konya kolira nataka kumuira Bosongo Doctor's Prasa ara kora kento kieke haji buna kubukuli kukumwikyo buna bara mocha na kimuswati yakorora mbuya kwamate ana moira na ewerio kerio kwa mpenadu na ewerio go bono ngakiare mbuyare bono muswati na bakoro ngomuntu oyo bono mutigiti ni mechando yaye na makongwaye bono no muntu akotibi mechando yaye takotiki taiyo na babwa tumo chando ketoime osinyote ngense kotwana kabakerene karokene ngai konta ketokoire bintarari seito okune mechando yaye nande musamyo ye oime abwente kotibi mechando yaye ningo nai igo uikobe we commit. Number 2, a strong family ekotenene kongoberonge ebagote a strong family spend time together bali bakora research ebagote banga chinka chigotenena erinde chiatoboa n'abantu bakora igikingaki cyokobamo une family rero yabeire olimbiki
bantu mbali kumira na igabara ikaransa musaja no mukungu na abana omuna rero bantu bakumira na gesieri muntu ya kolega sibotuko ndo kolega si mugaso mwana bikali sukuru etabinere mubwate bana bakuru sukuru na sukuru serikali yetu ya nchi ya Kenya bakakana mangana tusho ni mwana ngabono mwana akurwa nandi tayari mupaketi epagi endenga wakire mnabona rusa wakire nandi bogori yoye yanda naende sukuru ngao nandi tutake tibana bakange obute nabwo igicingaki cyokubuta ne family yawe uno musacha tako bakipara tako bacyoteri tako basemokoba incho abantu baho nabubiri tangani koratebya abantu nga nonye kurandiga indi kubateberera mono ndagarere tari nungoteberera murao baba judione na abana bane nyasange munchi yasere kubekali kondonsi ngake para bon buyamuri maze mukutaka mwatumika barandi bungabera aimo asiki inungotebere buyamuri ondari sami yakungachwa sami mubasto ini edisu kidene bataye ko murandi ngonsami okuri kwanza totara moenia murandi uchiro kale mbali yoyo kwa napo ndari ere kucheza ne kanise mba gutuma gucho lakini ga mara moja kondo keke omanya goteba ndike chinza kichane chonsi pi nchakomenya bishiri bine arafu mwana komenya baigure umusacha nonye kubwa ko mwalimu tako mukios obisia sukuru kwaira bwo ole mwalimu kwa mwati teacher ole mwati teacher sukuru nande ole mwati teacher nyomba yon tata nyomba no musacha mwati teacher ngaibo gotikara daktari ole dokita naende nyomba nalali obanyagitari nebintu bya bisi nekifairi bigalali bikune kobisi ogocha nyomba basi onya abana barabake sibege koroto engoli murundi munegali nabarabu bono bintu binde karatiga karairana kabanza bune ngombe omwana ali negoro bune pikipiki abwata mato bune pikipiki ara kurundi alo ayebono gutara igoro onya gutara ise omwana ako gendige ndoki epikipiki akonya komina mato igabune maguta komenta igo okonya koiro mwana onye baraba nene karansa na abana bao bakwanere sometimes kabomo sani wabana bao oratebya abashike bane osomotu ne gobana mbuyuri ko batenga the first boyfriend asenseye yabo ninje the first boyfriend yabashike bane ingo na tebina moshone nga the first girlfriend insiyi nyoko nero kura ikange bantu bandi bataracha kati deni no china Afrika turwalete bongo kukunga girlfriend bongo busanga inero ngori boko gende bintu bingi ntubana ine make your children ko baba sani tako make your children ko bachi enemy ndibana ine tawo tanga bona kombe sura ya kasi kama liba kongoba ono ngote kwesa nabita inde bansike koronya na libara ndabagambiri ngo ubana baho bakora basani bana baho tara na barabu bate njutora ni tora teke biti kure para basike baho bako chikuje ke biti naise haleluya bako chikuje ndoki nango naise nyana mabere mokwira mabere bakwira mabere naise bate mwana nabugo hike buje kana njitika togende mwara agenda kwara ikipara kwara aramna baisi bakurigereria bana baho aye uikoge na barabu na ndo le very king unamukira baisi kwara arigeria sema okara barigereri kwa manyanga bakongwa beira na kibono kwibanga haleluya bago tiga ngabanda mukipara na ndo bairana no make sure onyu mwana bwate tukengeya matinyoroka yane etukia eleven omote yaye ko ebineri ntoko irora tatan karante ono nga mwana busi
ntubona mwana obedo monene ono gusiga turi guikange ono bwisigiti ukumeti utajua ujui utapangiwa. Usipopanga watoto wako utapangiwa. Wale wakupanga wako kule nje. Ono mwana umumura tutageti mwishi wako oboete kwangete bono turi guikango kuchigocha bali michiti bichare kubuga kireti cyare kubuga babura banda missing ono ngakyuru musacho gucha mu minare chikoni n'abana baye n'abayisi bonse chikoni bale serikali yonse pinchikoni yeri n'abayisi chikoni bale uko bakoze ka ke bayisi bakoze kanangina ayene chumbu na tatu bwo kutonga ibi chumbu chine bunga ndi kwala chituri unaje buye kwanza kwachete echitu kata bose bakungu bonse barabirika yonse inwa nabaya kare n'abana baye bamwetana ine onyangwa kwamete utasaulika tago konyera bana ba ko ndege kolaro wana nyangwa kwamete wale zama mama tikatwale bama isaba no maje umara ter diganga ndako muri ori yakaganga onyama tayo ronjo sinjare ngo ochi koligimo akomana na niereta ngako ligia umugako kuri unekaganga ekyaya tuli gutoka temanyeria karoro ngiyo kuri nakyo musacha ndi unekaganga okunya wetana tuli gukwana ochi korekaganga ngo tuemerekele tuno koligia omwana mwana mama okwanire ekataka tikatoke pamo okwanire bangina gentunkiri bangeti kungu gentunkiri bangeti ekeraro siri naendo motenga naenda achake naende bono oroshi ndagira buya ono ando chosekire n'abana baye atakite kurara ona bataba oleto bukima boli baria olete sani ende mata basi otajie tiri konkoriera matarange obatani bwatania obeka na ishigari kono moino maire ona ngakiro dokana obuzibare ko okoria togiro style no genda hiko no genda inje ngobera na nyoko musora gerobo kima bogo samba naliyo amenya matukamana igitsingaki choko bana abantu bawo imuka sometimes by the way basacha okonyora mukungu bakungu nanyo akaiburwe kenyoreke obi bogerango mbara madali akaiburwa ali bogerango akambuka ku bono ara oyibuira abana ara no bara na kumanya tukanere nseye erekie kaibere banarete byosiki byamachi kwa yamesi ngora nesiringi ngora kwa muntu korangalia aja ko amarigendo ki ekebiriti para motenga mami pero take tutoke ndi sabali uchoke kuchibusongo n'abana bawo plus mukao mure bosongo abali bakete bikomi okora bekensemo okwera kuri bosongo kiri buyenga ikomi katika bakungu barababe atare no kwikaranzo peli kolia mandazi wetani abere ekebeli bana byanzi maitomo to onye bokwire mukungu nyama to peli to ramo teli ndawara mokolire ngamo gwakana kakonya ya etani 200 abadaimuka tenena edagerejo togole etiko tanyarari tani ngomba na ko le dogie ta wancha okungu matenga kanyeka ayakongonta amana yo gwakana minchi matenga lero ninche namwa gukurugera eri ndagero okuri ne yane kuru breakfast lunch na supper tokogenda tokoregendoki torare ejuri n'abana bawo manya chips 200 kibikire sani wandi nyachikanyire abana bale mesa ya mwinu na ayo le mesa ya mwinu na mukao ngura simutengereta abana mwinu biba ile sota ya beria ne fanta na ino muri muna
mukubona lakini ubuga mabugo toiki imbarabara bikunya ko bawuterera iga alo bantara wakunya ko bangusa nisasa mukote ndo keke asimule nobokora omotebo ntogende turiye sabuni togende nero nyumba muhiri supermarket muhiri igari libakurundi bakanya kurundi abana no bali lakini utarendeti agosangirira kerege baka TV egento korendo okomotebi yanga kibesa tobwa mwechiri buisatu nando okomotenye simi nero muri kamuisi yes okomotenye kwara abata nkebekire ligori okonya chibuisatu cherire okorege ndoge otigera otarendeti atakuletea aibu ali asekesha akobogori keregento oikoyo neri 18 ile ngamo bwade kana bono ngere kitoko rusi asikiri buisa to 18 ngitoko tiga chinyai bukubwa kwa iro mokungu nare manya aka tukire ende kwa elio madoido yo moelio mwagorire mwete agasaruni kabo song ka kwe prodry tuyuka ndurwana nega ka kuwa magutaiga kono mogo soega ari kumogocha takulina chinisani chikumugie paka kurubosongo roreri ngaga igaye kuri kusengaki ebwate kateni kaba na apiria mubike gari engiya irimwa ikirime ora chinju kujiri chenya sikigocha kurwari moye kiri kya bibiti kunoteka nyagwatia wike eri tukeri mukungu itakuriba takuriba akuri kanse akunya gotabonye ri tukorire na weche bikone ni tukogete ono mukungu nwalema akonya kwembole nderema tongorie kibando oseria masakwe taturungi kabe korosi ako kabiriri machani tayo ko kabe ke sukari ya abera kwanza umra maje korwari umya komete sukari ende pabito mukungu ni arabu arabu gete pwe ona ngabana mugwe siria ayebweka tubwati time okoba n'abantu bawo onye no mukungu wose chinsa ukukira sero musacho urinde usacha gachire oragentoki karansa sarang uburinga kigwatari tangu ngabana kaiso amacho kun kaiso elio wagwatira kabu tena rikijina ne kubera wechipara nachire mwareke mugaka igweta makono kujiro Amito next time musacho nachaje mapema kagero montago chabache ko banere mapema tako tiki ako chuko moiwa chisabali cha ko ndoke no make sure kachire karansa sarang ono pasta kinsanchira bakire ndimaitu kunya baswa kyali ngana ya gatatu badira somire biya babataka chinywa machiko penana a strong family have a good family communication. Yata metega mangana ya werania. Enka egotenna buya. Nenke bwato werani bakondoke. Na erese ngana ekurumuisondi. Egento keko sari chinka chinyinge nuko tatware bo manyi wo korerania. Wo kwana no mukungu manya no muntu manene obwata amaino tatitu. Tago kwana no muntu wo kwana nakamwana gasinini. Takura mu mukungu bago tumeka mangana makongu asemunu asabana bao muntu ko tumeka mangana mabe kora abana bana basacha ore tayare muntu ore tayare koragereria abana bao hani ore tayare gukwana mangana makongu ate kwana na abana bao amangana yakoreto burabu amangana yakoreto gosemeria asebale uno musacha uno mungna kora senka obwererania kwana mangana akuaga chenka yao takugerero musacha na bakani kuri muishondo kugerero musacha ngo make sure nga musacha kugerero bana bali kugererwa nabona karo mwana abere nyaro kenene aba bachakire ko baba isike igaba muisike maetekera okora teruri patingo maeti nyaro keri yao tamanya uri tinini para na muisho nyarebe mukungu kwa manya ko tago kaigo munwa kwa manya chakangeke bona nyaro kakura ko gesika ita kama uchaka ayoko rwera igune likondo bige
Dani onyuma gosoka togosoka soka somi abandi kwogera kwongera mapako mwana oboranga nekerasi utachiti pako mwana oranga gwaya yawo yo mutu tiri gora gentoki bana babeira banene mbatagitidiogi onye kwa iguru muchando bo beiri be smart iga bana baragero batenga bona bana bane ndagire turare lakini nyarebe nyanchira ekara gora gentoki indi ningana naye kwa gwatigeire mochoke ng'omwana one umaete na amanyire kwa bero omonto monene kwa igure kokwa no mwana obuya lakini mo ntinta gitebusoku cyaka kibotigo cyane ngwatina kwarenge na iga bona botagitinya konyo kiripoti echo umwana akomanya kurwa umutenga ngane inchi twakwana naye bona rabu no kuyunchi bona umwana yekera kwenda kurara akomanya nga mama umutunga kyori smart yori umwana akotwara umuchando monene utiga gotebyo kigotebinga moke ukigotebya abantu baisiko wate konyora umuchando monene umwana abwate okareko kurwari na mama tari monto ndakora gentoki tara tari monto ndakora gentoki go make sure go kuba smart upstairs mwana gago so ase michando ndaisia go koyeretera ono manyanga tyo okodiri ni mwana bidie bike agodi na abere ngaki aba nene ari ore kayao igo bwerera mi obwanya ase nyumba bantu batobire ejire enere nyono egotenena egokonga mugaka okomanya buno okwana nyumba wiya imbu ati time enamende igo bagotobanga a strong family enkego tenena bokongu nenka bagotobanga abantu bago support yonde asenka yani omuntu kale omuntu agane tikoba supported omokonye ogokonyana olina ateba moisonde yani musongo ndagata kuturani Nyamira Pastor Paul crusade ali Nyamira primary akanyoro mukungu gusio bulitie cyane bitonga Nyamira bule cyane nyingi mpaka akego sanga wow ayingo naganta kurandi basongo mate wow akate kurandi bona ni crusade atarukuya kera kumeti mukungu abulitie gatonga akabeka likondosa akamya kubaka sali kala mumami pole akamutora akatebarete mwera tiri apime amanye chikirere ngomo kungo yakore tokie ndataka matanga bwana tika mungana ya bakungu baitu bagusi ne bidagita banga bali basi ne banga magane ngoko intuse itaba gwaka mugondopi tata akamanye ko serious tande ntukia mogajetie enje mogo tora ndagera oende kusina to egere tugu mwatene na Kenya twabagera mwamogo sangereria onera akamanyanga abasacha bagusibanga chikini igo bakoragera abakungu babo baira bachikoria matoronga ari agotigara riri mwasangereri baba tinga na mumara agatera soba na mumanyete so omanga na yingo yondo bagera abande batacha ekigo ko tiki abantu bose ngera ekaransi emesa bose bagorento kiki baragera nginata berenga noyi to tiga kayo mabo goribweka na eresa enka abantu bakonyane lakini ngatabe bintu mbiri muno musacha ogo ikigwabu gonko erogochi mukungu baje batanga pasta bona batanga bona mwete twarandi igwe tokonyane ukobekira musacha chianga cyo mwana pesa ni asibie ngamwa randi gwe kanisa ngokonya nanga kwa veki obochinga bo murakera uno bochinga kanisa tiri wiki musacha abu nyasa tiri wiki musacha abu atongeta ka obo ngene ne chisemi ndiba nani ngabona sabusi bintu bya bakongo mboka tiki ngabona bakongo mboya konkorereki kuna majukumu ya mwanamke na majukumu ya mwanaume tiko musacho atua robo ngobo libo musacha kelero kirikyo musacha akorega ntoki abere nchibaribo mbanyore kwa nenda bakitinda atinko na kwa atiana kinko ngana ngora atimo kane ekebako digame kon korense mu yabuno mukungu wacha esenka yabanto tago kodi umwana ubande ebintata bone tiko kora nonye ngina tamo egere igo yasato konye yatigaire njatigara bibiri bitatu ibibiro cyo chapati tu asonsi yesa gwa bone na chinka chaitu asonsi akorwe asoko mwimukere limo yeso igoro ai yeso banene elinde ryote lya nyasaye ndikora gento kike
ndiramwa enkayao ebe yogusenyegwa. Tusabe omwanchwa omochantata nyasaye biyamone ikyara gwakwa namana ntu n'abana bawo tata nyasaye tokonye chinka chaito nekegwe kiye gwatoire buna abana bawo lakini oli omubisa itani oyore omubisa webintu biya oko abantu bawo ofamire chinka chaito wono nchirikolekana omogoko ori kwaganetio basinga chaito wono mogoko yiteyo oyetogoire yonsi yachire isiko igotware gusaba munene otokonye emegoke iyo eira naze chinka chaito togandira gukobaka bagukumuke ligurukana na kare wono gotoko banda koigorengana liao munene dutangwe ne bagatokure igotwasaba witorasiri de Yesu Kristo ura matori itu munene abaseni. Get the point. Take a step forward.